Ta e gobièrnu aki, riba mi inisiativa, a hinka den nos meerjarenbegroting e sumanan aki. Paso otro gobièrnu si no a hasié. Esa e diferensia entre nos gobièrnu. Nos ta plania adelantá, reservá sèn, buska sèn, anto kumpli ku palabrashon. Ta algu úniko, ta promé bia e ámtenarnan tin e seguridat pasobra ta hink'é den presupuesto pa por kumpli ku un debe bieu. No ta un debe ku e gabinete aki a okashoná, ta debe ku nos a heredá, ku e gobièrnu anterior no a atendé pa ku e ámtenarnan. Nos sí ta hasi un diferensia, nos ta hink'é den begroting. Anto ami no. Mi tin derechi, mi tin outoridat di papia. Pasobra ta ami ta e minister ku for di mart a duna opdracht na Financiën pa nan bai kalkulá kon ta drai bèk 12.5%. I no solamente pa paga vakansiegeld, pero pa paga tambe e debenan bieu ku a wòrdu akumulá. Nos a kalkul'é, anto basado e nan riba nos espasio finansiero, nos a hink'ele den e meerjarenbegroting. Dus den momentu aki, mi kolega di PPD tin ku sinta den CGOA i negoshá ku e vakbondnan, pasobra e sèn ta presupuestá, pero nan ta kon ta bai partié entre tur e trahadónan. Esei ta e negosiashon ku vakbond mester hasi. Paso exigencia di vakbond cu awor aki nan nan ke tur cos den un tiro no ta husto. Paso entrada extra di belasting ey no por bay solamente pa un grupo. Tin mas hendenan cu ta den e ciudad. Mester atende nan cu ta e onderstand, pensioen, hendenan cu no por paga awa o curiente. Mi kolega di SOW ta bes ku un proyekto ora kinar pena ku no ta gana ni minimumloon tambe por haña un yudansa di gobièrnu. Dus bo tin ku presupuestá sèn pa diferente grupo den un komunidat. Bo no por duna un grupo so tur kos aunke kuantu derechi e tini. Nos no tin sufisiente pa duna tur hende tur loke nan deseá. Entonces sano huisio mester prevalesé.